Buenos amigos, hoy les voy a traer un nuevo video del sonido de este escape que está compuesto por partes de uno original y con partes hechizas. Como verán aquí, esta parte es hechiza, pero lo que adentro está proviene de un motor 1000 centímetros cúbicos. Era más largo y está recortado, y pues como les digo, está modificado para esta moto, una 125Z de la marca Italica. Bueno, y como verán, acá esta parte está compuesta de un boquete y un agujero grande. Bueno, quieren experimentar cómo suena. Pues a mí me gustó, porque de por sí no puedo volverlo a cambiar, pero me gustó. No, no hace contra explosiones, pero sí suena chido.